Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh if yuh read inna di Old Testament, yuh see all a di supm dem weh di Israel people dem did go through fi come outta Egypt, cross Red Sea, and go through wilderness before dem reach Promised Land. Yuh know seh all dem supm deh write down fi warn wi bout how wi fi live. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, do it now, now click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul first letter to di Corinthian dem, chapter 10, from verse 1 to verse 13. Bredda and sista, mi waan unu fi memba seh fi wi faada and fi dem faada faada go back, di cloud did protect di whole a dem when dem did a cross di Red Sea. When dem walk under da cloud deh and cross di sea, it come in like seh dem did baptize and turn one wid Moses, sake a all a weh dem go through. Di whole a dem did nyam di same food weh God, inna him power, gi dem fi nyam. And di whole a dem did drink di same drinks weh God, inna him power, did gi dem fi drink. God work one miracle and mek water come outta rock, and a dat dem drink. And di rock weh di water come from, a did Christ Jesus. But even after all a dat, God never happy wid most a dem. And so, him cause dem fi dead and dem body fi scatter scatter all over di desert. Now, all dem sitten deh happen so dat wi coulda see dem and learn from dem. Dem a warn wi fi nuh tan like dem people deh and waan fi do bare wicked sitten. Wi nuh fi do like dem and worship no false god. It write down inna God word seh, di people dem siddung fi nyam and drink, and den dem get up and start dance. Wi nuh fi tek part inna no kinda sex sin like dem. Cause a so mek 23,000 a dem dead off inna one day. Wi nuh fi stay like dem and test Christ Jesus. Some a dem did test God, and snake bite dem and kill dem. Wi nuh fi complain and grumble grumble like some a dem. Cause di one dem weh used to grumble grumble, di angel weh come fi kill, kill dem off. All a dem sitten deh weh happen to dem a fi warn wi nuh fi live like dem. And it write down inna God word fi warn all a wi weh a live inna da time yah when di world soon done. So, if yuh think seh yuh a tan up strong, yuh better watch yuhself so dat yuh nuh drop down. Di same sin dem weh unu a struggle wid, everybody else a struggle wid dem too. But God good. Him nah go mek yuh face no sin and nuh gi yuh one way fi deal wid it. Him nah go gi yuh more dan yuh can manage. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.